In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo at iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imo linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Di mi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan, natamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin mo niyan, namamatayan mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init sa kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na bang maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, Mo kami, Nuestra Señora de Salvación, pamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, pamibi mo kami, San Judas Tadeo, ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos maray na hapon sa indo mga tugang. Ngunyan po, nasa Martes sa ikaapat na simana nin Kwaresma. Ang sa tuyang mga intensyones, yung mga minasunod. Misa pasasalamat dulot kan ni Danny Belga, dulot ni Balansin family, Marilyn Bitara and family, Mary Shane Shire B. Matias, and Mr. and Mrs. Christopher Co. and family. As in para sa mga espesyal na intensyon, for successful examination, dulot ni Aliyah May Butin. Healing prayer for Elsie Co, offered by Mr. and Mrs. Christopher Co, Andre and Lot Garcia and family. And special intention, dulot kang anonymous. As in sa mga minasunod na kalag, para sa kalag ni George, as in si Glenda, dulot ni Janice Ivy Romerman.
Para sa gabos na kalag, dulot ni Maria Lourdes Bituason. Sa kalag ni Maria, dulot kang Benaventura family. Para sa gabos na kalag, asin sa kalag ni Joenes, dulot kang ni Corazon Losis. Sa kalag ni Concepcion, dulot ni Ner family. Para sa kalag ni Salvacion, ni Leo, ni Ruby, ni Polcoro, ni Vicente Sr., asin ni Rosalina, dulot ni Grace Manlangit and family. Sa kalag ni Ricardo, dulot kang Pontanilla and Albao family. Sa kalag ni Noel, dulot ni Angelica, Iris de Vera and family. Sa kalag ni Policarpo, dulot ng Anonymous. Matindog po ang gabos para sa pagpuon ng Santa Misa. Asin dumulog sa Diyos ning pagkamuot. Sa iya magsaranda, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Dios Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta an sa tong mga kasalan tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang ta nagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya ako namimi kay Santa Maria Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawada an sa tong kasalan, darhun kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. Kagurangnan ang pinapahalagahan na gawi kan banal na debosyon. Maghusay kan puso kan sa imo mga paratubod. Tanganing ako uninda sa maninigong buot ang misteryo Pascual. Dangan iharubay ang selebrasyon kan sa imong kaligtasan. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Ibinalik ako kan anghel duman sa tata kan templo, asin igwaduman nin burabod nin tubig na hali sa irarom. Nagbubulos pasirangan, hulita ang templo nakaatubang sa sirangan. Ang tubig nagbubulos hali sa tuong gilid kan templo sa ibaba kang altar. Pinaluwas niya ako sa amihan na pintuan, asin ilinibot sa luwas, sagod sa sirangan na pinto, na pinagbubulusan kang tubig sa toong gilid. An anghel, dara ang pangsukol, nagpasiring sa sirangan, asin nagsukol nin 1,000 dangaw.
Pinadakit ako sa tubig, asin ini abot sa buko-buko. Nagsukol giraray ninsan ribong dangaw. Giraray, pinadakit ako, asin ang tubig, abot na sa tuhod. Nagsukuliwat ninsang ribong dangaw, asin pinadakit ako. Ang tubig, abot na sa habayan. Nagsukol nin sarupang sang ribong dangaw, ang tubig na ginangsalog na dai ko na nadakit. Ang tubig buminaha, asin huminararom. Saro ng salog na dai madadakit. Danga nagsabi sako, nahiling mo, aki nin tawo, dinara ako sa harayo, dangan ibinalik ako sa pangpang kang salog. Pagbalik ko, igwanan nin dakul na kahoy sa mag-ibong na pangpang. Sinabihan ako, ang tubig minabulos pasiring sa sirangan, sagkod sa araba. Asin paglaog sa dagat, ang tubig ang dagat magiging managom. Minsan saen magbulos ang salog, mabubuhay ang gabos na yaon dyan sa iya. Ang mga sira, madakol, huli ta sain man magbulos ang tubig na ini, magtataonin buhay. Sa mag-ibong na pampang kang salog, matubo ang gabos na kahoy na nagbubunga. Ang sa indang mga dahon dai magluluyos, asin dai mawawaaranin bunga. Magtataonin managom na bunga bulan-bulan, hulita ang tubig na ini gikan sa templo. Ang sa indang bunga marahay nakakanon, asin ang sa indang mga dahon magagamit sa pagbulong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mapangyariho na Diyos uya sato, ang Diyos ni Jacob iyo ang satong paalawan. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyon sa tong paalawan. Ang Diyos iyo ang satong paalawan asin satong kusog, danay niyatong parasurog sa mga kasakitan. Kaya dai kita matatakot, minsan ang daga matanyog, asin ang mga bulod makabuntog sa kadagatan. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyon sa tong paalawan. May sarong salog na nagpapaugma sa siyudad ni Diyos, ang santuaryo na pinag-eerokan sa kahorohalangkawi. Ang Diyos yaon sa siyudad, asin daian ni matatanyog, tatabangan siya ni Diyos pagsubang kan kaagahon. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyon sa tong paalawan. Ang Diyos nin mga hukbo, yaon sa kaibahan ta. Ang Diyos ni Jacob, iyo ang satong parasurog. Madya, hilnga nindo ang mga ginibonin kagurangnan, ang mga ngalasan na ibinugtak niya sa daga. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyon sa tong paalawan. Matindog tabi ang gabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, Resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, babasahon Ginono sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Hudiyo may pinagseselebrar na sarong pintakasi asin si Jesus nagtukad pa Jerusalem. Duman sa Jerusalem harani sa pintoan kan mga karnero, may sarong tangke na sa Hebreo inaapod Betsaida. May 5 portiko o balkon asin duman nakahigda ang dakol na mga naghehelang, mga buta, mga pilay, mga paralitiko,
Sa mga yaon duman, igwanin sarong lalaki na naghehelang, matulong pulo may 8 taon na. Ini nahiling ni Jesus na nakahigda duman, asinamasdan na haloy ng naghehelang. Hinapot ni Jesus, gusto mong maumayan? Ang naghehelang nagsimbag, kagurang nan mayo nin minabuntog sako sa tangke sa oras na ang tubig hinihiro. Pagrani ko igwananin na ienot sa kuya. Si Jesus nagsabi, bumangon ka, darahaan sa imong higdaan, asin lakaw. Tolos ang lalaki narahay, pinaasan ang sa iyang higdaan, asin naglakaw. Huli taal daw na Sabado, ang mga Hudiyo nagsabi duman sa lalaking narahay, Sabado ngunyan, day tukot sa imo na magpasan kan higdaan. Ang lalaki nagsimbag, ang nagbulong sako, nagsabi na pasanon ko ang higdaan, asin maglakaw. Day midbid kan lalaking narahay, kun sisay idto. Huli ta si Jesus nagtago sa mga tao na yaon duman. Pakatapos na nagkahilingan sinda ni Jesus sa simbahan, si Jesus nagsabi, marahay ka na, dai ka na magkasala. Tatibaad kon urog na makuri ang mangyari sa saimo. Ang lalaki nag-usip sa mga Hudiyo na si Jesus iyo ang nagbulong sa iya. Ini ang dahilan kung daw buot siyang pasakitan kan mga Hudiyo, huli ta nagbulong sa aldaw na Sabado. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-uamaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon giraray sa indugabos. Mga tugang, ang tawo pinag-aapod na social being. Nata ta social being kita. Ninulita, araw kita kainilinalang kan Diyos. Mas nabubuhay, mas nauugma, mas nagtatalubo kita kung bako kitang solo-solo. Kung igwa kitang karelasyon, igwa kitang kaiba, asin igwa kitang istorya o kakomunikasyon. Namumutag ko mga tugang, kung babalikan tapo sa libro kang Genesis, sinabi baga duman, God says, it is not good for the man to be alone, so I will make a helper suited to him. So Diyos mismo nagtaram, it is not good for man to be alone. So, man will never be happy if he or she is alone or living alone. Man's achievements and successes are nothing without the family, friends, and community to share with. Iyo baga, minsan successful ka sa buhay mo, kung mayo kang kapamilya, dahi kang barakada, dahi ka kinamumuta na kung saan pwede mong i-share ang blessing sa buhay, gani mamundo ang sa imong buhay. Namumutag ko mga tugang, iyo inang rason kung ta medyo miserable ang buhay, kaining paralitiko na sinambit sa istorya kan binasa tang Ebanghelyo. Pag hiniling ta po ang predicament kaining paralitiko, makahirak man ang gad siya, nata, not paralitiko siya. He is a paralyzed man. Dahil siya nakakalakaw. Apuera ka iyan, solo-solo siya sa buhay niya. Sa laog nin 38 taon, solo siya. Daing kaiba, daing kauro istorya. So kamisirable kan buhay. Naghihilang ka na ngani, solo ka pa. Nata ta solo-solo. Dahil ugaring binanggit kan Ebanghelyo, kung nata ta solo siya.
But most likely, ang rason ka ini, itong traditional belief kan mga Hudiyo kan enot. Kan enot po kayo mga Hudiyo nagtutubod na anhelang o anuman nakapansanan, padusa kan Diyos sa kasalan kan tao. Kaya mo't sabihon, pag naghihilang ka, pag may kapansanan ka, ang paghilingkan kan mga Hudiyo, may kasalan ka. Siguro, yun ang rason kung natata sulo-sulo ining lalaki, ining paralyzed man. Imbis na mahirakan siya kan mga kapamilya niya, imbis na tabangan siya, siguro pinaghusgahan pa siya, binarayaan siya, taan paghiling sa iya sarong makti, sarong public sinner. Alagad mga tugang, ining lalaki, da inawa raning paglaom. Naghalat siya sa laog nin 38 taon. Sulo-sulo siya, sagkod na namidbidan niya si Kristo. Kang namidbidan niya ang kagurangnan, sa laog nin 38 years, na day sa iya kinagiintindi, mayo ni nagtatabang sa iya, mayo ni nakikipag-istoryahan sa iya, biglang may nanumpungan siyang sarong lalaki na nakipag-istoryahan sa iya. Asinamati kay ning paralitiko, itong sincerity, asin pagkamuot ni Kristo, asin itong pagtabang sa iya kan kagurangnan. Kaya, kan sinabihan sa ni Kristo, bumangon ka, pasanaan higdaan mo, asin maglakaw ka na. Anoan ginibo kay ning lalaki, tuminindog tulos siya, pinasan niya sa iyang higdaan, asin naglakaw. Minsan daing niya si Kristo midbid, alagad nagtubod siya, asin sinunod niya, so sinabi sa iya ni Kristo. Mga tugang, ano po ang lesson kan istoryang ini? Ini pong istoryang ini, sarong illustration sa sato, ta gustong ipresentar sa satuya ni San Juan na ang faith and obedience are two very important virtues in order for a miracle to happen. Kung gusto ta dapo na magkaigwang milagro, may duwang virtues na kaipuhan kita, pagtubod, asin obedience, pagsunod. Ang duwang iniimportante yun asin dapat magkatakod. Bako sana ang pagtubod sa Diyos ang importante, importantihon man ang pagsunod sa iya. Ang makamundo po, dakulo ng mga Kristiyano, nagkiklaim na sila may pagtubod, pero daima nagsusurunod sa Ten Commandments, dahil nagsusurunod sa kabutan kan Diyos. Kulang daapo ang pagtubod, kung daing obedience. Pirmi po nito nasa sabatan, ang tataramo na holiness o kabanalan. Ang kahulugan po kan kabanalan, dahil mabot sabihon na pirming nakaluhod or pirming nangangadji kan Santo Rosario. Alagad ang kahulugan kaan ining dua, faith and obedience to God. Ang pagtubod o pagtitiwala sa Diyos, asin ang pagsabuhay ta kan kabutan niya para sa sato. Mga tugang, sa pagpadagos na kan Santa Misa, iyo po inanhagadon tang biyaya sa mahal na Diyos. Nalugod, magtaralubo kita sa pagtubod. Pagtubod na nagsusunod. Pagtubod na nagsasabuhay kan pangapudan kan Diyos sa sato. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagkamuot ang hinahagad ko, nga masabutan mo ang kaipuhan ko. Bakong yaman o karugaringan, bakong ano paman, kundi pagkamuot. Ang hagad ko,
pagmalasakit mo, ang kaipuhan ko, ang Simong pagmangno, kirong dumako ni ka magtao, an aakoon mo sa kong pagkamuot. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako an sa indong atang, ako man kan Diyos na makakamahan. Ako ang malugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang na itinao mo, dinodolot mi sa imo, tanganing ini, magpatunay na tabang kan sa imong paglalang, dapit sa samong pagkamagagagdanon, dangan para sa mo maging bulong, kan buhay na daing kagadanan huli ki Kristo, na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran huli ki Kristong kagurangnan. Ulit ang ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo, na nalinigan ang mga isip taon-taon, maugmang maglaom sa mga sakramento paskwal, tanganing sa pag-utob kan mga gawing kabanalan, asin gibong pagkamuot sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag ninda liwat, madarasinda sa kapanoan kan grasya nin mga aki. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, kaiba kan gabos sa langit no nahukbo, nagaawit kami, kan himno kan sa imong kamurawayan, asin daing tapos kami na nagrorokyaw. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni Mapo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, Osana, Osana, Sa kaitaasan, sana, sana, sa kaitaasan, palanan ang inaribig, sa ngaran kang kagurangnan, Osana, Osana, sa kaitaasan, Osana, Osana, sa kaitaasan, Osana, Osana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugamos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugamos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay na tipan na papabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. ang pagkaladan mo kagurangnan, Ipinapamare
Ang pagkabuhay mo liwat, pinapahayag. Sakot na magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadahan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, huli kan ni Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot kaiba kan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherakan sa muyang mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang mabidiin na esposo, asin kan gabos na santos, asin gabos na mga angheles, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos non, nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Pulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace.
Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako Bako akong akong maninigo maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaugaying linigi ang samong isip, asin bago ha huli kan mga langit non na sakramento, tanganing ngapit magkamit kami kan tabang sa hawak, ngunyan asin siring man sa maabot na panahon, huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Daing sisay